Asinivusele sinemukele etindzabeni tasemini nitifundzelwa nguLungelele Magagula naZamanzi Manze. Sitangena yito tindzaba. Indvuna yelitiko letemtsetfo nemtsetfo sisekelo Pholile Shakantu seyisukumise ngalokusemtsetfweni umhlangano wemalanga lamabili lapho khona emabandla latsintsekako etindzabeni tekuvikela emalungelo ebantfu kuleli ahlanganisa umbiko lekubhekeke kutsi wetfulwe enhlanganweni kaMhlabuhlangene lebuke emalungelo ebantfu. Umhlangano bowubanjelwe ehhotela lesibane eZulwini. Akusilo leSwatini lodvwa lelibambe lo mhlangano lofana nalo, njengaloku nalamanye emave langephansi kwenhlangano yakamhlabuhlangene lakalikhulu nemashumi layimfica nakutsatfu nawo awubambile. Onke lamave kubheke kutsi ngenyanga yangeLweti kulomnyaka abesatfula umbiko ebandleni lelibuke emalungelo ebantfu enhlanganweni yakamhlaba, i-United Nations Human Rights Council Working Group on the Universal Periodic Review Mechanism, lapho atawubachaza kabanti kutsi enteni kucinisekisa kutsi emalungelo ebantfu emaveni abo angulangcono. Ikhuluma ngesikhathi ivula lo mhlangano, indvuna yelitiko letemtsetfo kanye nemtsetfosisekelo Pholile Shakantu itsi leSwatini ngeminyaka wanga-2016 lawetfula umbiko lofana nalona. Asiniketa ema-recommendations silive lakaNgwane langu-183. Ngiwo-ke lama-recommendations silive lakaNgwane besolo siwabuketa. Kwaba nelushintsho lolubakhona emitsetfweni letsite lefaka ekhatsi bo-Child Protection Act, Sexual Offences and Domestic Violence Act, nayo yonke imithetho lebuke nje inhlalakahle yemaSwati lesolo siyilungisa silive lakaNgwane, sentela kutsi onke emaSwati akhone kuhlala eveni kahle aphindze ahlale ngekuthula. Kumele ukuthi sithi sokuhlanganisa lo mbiko sisebenzisa le zero draft lelungiswe ngiyo le committee, sibuke lapho kushoda khona, lapho singangeta khona, siverifye nalapho sidzinga kuverifya khona, ngoba lo mbiko utawuba ngumbiko welive lonke. Ngaphambilini bokukhandza kutsi imibiko ayihambi isubmithwe ngesikhathi, bese ukhandza kutsi letinhlangano letifana njengamhlabuhlangene natibuka tingakhoni kwati kutsi live lakaNgwane lona selihambe lahamba umgamu longakanani kulungisa leto tintfo lekumele kutsi tulungiswe. Indvuna ikhutsata bonke labangenele lo mhlangano kutsi bacinisekise kutsi benta umsebenti loncomekako kusadzingidvwa lo mbiko, kute live litawuhambisa umbiko loveta sitfombe lesingiso. Indvuna yetemfundvo Lady Howard yamukelise bothishelanhloko betikolwa letingama-18 betikolwa telibanga laka grade 0 ngemadeski ekufundzela kanye netitulo. Indvuna bemelelwe indvuna yetindzaba tebantfu labasha eveni Harris Bulunga, lotse wonke umntfwana unelilungelo lokutfola imfundvo lesezingeni lelifanele atawuba nesisekelo lesicinile. Silitiko letemfundvo siyathi ke ukuthi kube likhuni kanganani ukuthi singal accommodate le class nalamanye nje ama activities lesiye sifise ukuthi abe khona achubeke esikolweni. Kepha ke siyakujabulela lokho ukuthi nibaniketile lithuba labantwana labayawungena kuleli class la grade 0 ngokuthi nabo bayithole le foundation letabasita ukuthi bakhele tikwayo nabachubeka netifundvo tabo. And siyethemba ukuthi laba bantwana lekutathi kusasa bete nengucuko ekuthuthukiseni live lemaSwati. Siyathi ukuthi nawufuna kushintsha impilo yabantu kufuna ukuthi unakekele umntfwana, umkhulise kahle. Njengoba silana sitothola letintfo hulumende latitsengile ngokuthi nikhona kwenta umsebenzi wenu, siyethemba ukuthi le class la grade 0 letawusitakala kakhulu. Siyabati bumcoka balo. Ngiyatibala nje letinye tintfo maybe letifaka ekhatsi kokuthi i-early childhood education ngiyona imcoka ekwakheni nekuthuthukisa umuntu. Nasikhuluma ngedevelopment sikhuluma ngekuthi umntfwana uyatalwa una 0 years. Kumcoka lokuthi between lo 0 years na 8 years lo mfana athole ifoundation lekahle, ngoba leyo foundation la itholile ngiyona letamthatha imchube nempilo ukuthi wakhuliseka kanjani. Lokusho ukuthi a good foundation results in a good future and a poor one results in a poor future. Lucwaningo lolwentiwe libandla lelibuke tindzaba temalungelo eveni luveta kutsi sive lesinyenti asihambisani nemtsetfo lobuke kulwa nekuhlukubeteka ngekwelicansi kanye neludlame emakhaya, i-Sexual Offences and Domestic Violence Act. Leli bandla letfule imiphumela yalolucwaningo evikini leliphelile. Imphumela yelicwaningo lelentiwe libandla lelibuke emalungelo ebantfu kuleli veta kutsi sive lesinyenti asiwunambitsi kahle umtsetfo lobuke ludlame nekuhlukubetana emakhaya, i-SODV Act. Lo mbiko uchubeka utsi nalabo labawasekelako lo mtsetfo batsi sive asikawemukeli kahle. Lo mbiko uchuba ngekutsi loku kufakazelwa natinkhulumo lelibandla lelibuke emalungelo ebantfu kuleli lelibe nato nesive, kodvwa-ke lokungamukeleki kwalomtsetfo akukaba njengaloku bekugadzekile. Kubekiswe ngeke bashayeli labanyenti bemakhumbi labavete kwesekela lo mtsetfo noma bekugadzekele kutsi batawuphikisa. Umbiko uchubeka vete kutsi letimphendvulo tesive tikhomba kutsi sive asivumelani nalo mtsetfo ngalokwehlukahlukene, njengaloku kunesive lesiwuphiphita ngalokusemkhatsini bese kuba khona lesiwuphiphita kakhulu. Lo mbiko ukhomba kutsi bantfu besifazane labanyenti babonakala bawusekela lo mtsetfo nakucatsaniswa nebantfu besilisa. Lokunye lokuvelako kulombiko kutsi sive lesehlukahlukene lesiveta imivo yaso ngalomtsetfo kubonakala kutsi kukhala kwaso ngawo kubangwa kakhulu kungafundziseki kahle, njengekuthi sicabanga kutsi lo mtsetfo awuhambisani nebuswati kanti futsi awukawabukeli emalungelo abesilisa, lokungenta kutsi besifazane bawusebentise kubalwisa, kanti futsi unekuvikela abantwana ekuthenini bacondziswe timilo. Lo mbiko ukhomba kutsi tishayamtsetfo, lokufaka ekhatsi tindvuna tembuso, emalungu ephalamende kanye nalabanye, nabo banemivo lehlukahlukene ngalo mtsetfo, kanti labanye bavumelana nawo nje kuphela ngekutsi batishayamtsetfo. Kulo mbiko libandla lelibuke emalungelo ebantfu litsi njengaloku lelicwaningo litsintsa tingoni letinyenti kanti futsi unotsile, likhandza kufanele kutsi lusebalalise nelive lonke kute lutawusita sive. Lo mbiko utsi solo umtsetfo we-SODV Act wacala kusebenta ngeminyaka wanga-2018, live selizuze elikhulwini ekuqiniseni kwekuvikela kwesive sonke nasekucedzeni ludlame emakhaya. Etindzabeni te-Eswatini TV, kubika Fortune Dlangamandla iseMbabane. Simo selitulu kulamalanga asisiso leso lesejwayelekile, njengoba noma kubonakala kwangathi sekuthwasa busika, kodwa ngendlela lelishisa ngayo ungafunga ukuthi kusehlobo. Kuthi kusenjalo bese inthambama iyabandza kakhulu. Mbukeli, sikhulumisana nemcondzisi wohlangothi lotangoma telitulu kuleli, Dudu Nhlengetfwa, ngaZoom, lotasichazela kabanti ukuthi lokhu kubangelwa yini nekuthi yini lekubheke ukuthi bantu bayende. Asikwamukele, director, etindzabeni tasemini. Nawasichazela nje kabantana, usinikete isithombe sekuthi ngabe vele mhlambe lokhu lokwenteka konyalo kubangelwa yini? Sivusele, kungaba kusho nje ukuthi kuliciniso ukuthi sesisesikhatsini lapho khona sekusekhwindla, lekusho ukuthi isimo sethu selitulu kufuna setshengise ukuthi busika sebuya sebusondzele. And njengaloku usho, sesiyabona ekuseni ukhandza ukuthi uba khona umoya lobandzako, nasekushoneni kwelilanga kuphindze kubandze. Kepha-ke lesikubona ukuthi emazinga ekushisa la emini asesengila sesetulu, and ke nekubuta nje esiveni sekukhona vele loyo ukuthi kwasesekushisa kangaka. Liciniso lithi vele ngalesikhathi lapho khona siku transition, sho ukuthi nje ngale autumn, ngithi kusekwindla, kuba khona lo ukuthi emazinga ethu ekushisa ahle enyuka aphindze ehle. Kepha-ke lelinye liciniso lithi ngendzaba yekugucuka kwesimo selitulu, emazinga ethu ekushisa siwabonile nasithi siyabuka nje, sicomparisha neminyaka lesemuva, ukuthi aya ngekwenyuka. Nanyalo leso simo leso siyachubeka, and nasibuka mhlaba wonke, analyze WMO, lapho khona. Tonke tinhlangothi tesimo selitulu umhlaba wonke tithelela khona. Kuyakhanzakala lo ukuthi vele lo mnyaka lesikuwo wa-2020 nawo ungulomunye locondze kuphula lirekhodi lapho khona likhona lithuba lekuthi ungaba ngiloshisa kakhulu kunayo yonke, noma ube kule mibili noma le mithathu leshisa kakhulu kunayo yonke nasibuka le trend lechubekako. Lekwenta-ke vele ukuthi emazinga ethu ekushisa siwabhekile lo ukuthi achubeke abe ngilanyukako, kepha le transition seyikhona lokho ukuthi vele sesiyakhona ngasebusika. Kubuta nje, director, ukuthi ingabe vele mhlawumbe bantfu bangentani kumelana nalesimo lesi? Kulesimo lesi lesikhona, sisimo lapho khona uyaye ukhanzeke ukuthi ngalokushintsha kwalesimo sekuthi ekuseni kuyabanza emini selishisa kakhulu, ntsambama emazinga sekaphinze ehlile, sekuyaqala kushaya nalo moya webusika. Tiba khona timo letiyaye bese sethamba nato ekufaka ekhathi isimo setempilo. Le ngingacela mina ku-advise nje ukuthi emaSwati afane ajwayele ukugcoka, baye bathi ugcoka njenga-anyanisi, ukhone ukuthi ngalesikhathi kubanza banza ugcoke utawuvikeleka, bese nasekushisa ukhone kuphinze ukhumule. Nakho konke ke lokhu lokunye lesihlala sikhuluma ngako ukuthi emanti wona kuyadzingeka ukuthi siwanathe ukuze sibe hydrated, nako konke ke laba sixwayisa ngako betempilo lokuboosta i-immune yethu ukuze sibe ngilabaphilile. Nakule tinhlangothi ke letinye te-economy kukhona lapho sithintseka khona, but kungaba ukuthi mhlawumbe nakukhona lesingakuconzi sithintsane naleto tinhlangothi letisebenta leto tindzaba ukuthi basixwayise ukuthi singenta kanjani ukuze ukuthi singakhinyabeteki kakhulu. Lokunye ke mhlawumbe lengingakuveta njengaloku sekucalile simo lesitawulandzela, utawukhandza ukuthi indalo yethu seyiyangekoma nemoya soya ngekukhuphuka, lekuthi lesitibheke ukuthi tichubeke ezichubeka le season yethu ye-autumn. Kungaba kuxwayisa nje emaSwatini ukuthi sichubeke nekuyinakekela imvelo yethu, umlilo siwusebenzise ngendlela lengiyo noma leso sikhathi sesifikile. Okay, kwegcina nje, director, kumbe na ungasiniketa sithombe nje sokuthi njengoba sesebungena nje busika, ngabe vele busika butawubanza kanganani nje, emazinga ekubanza singawabhekeka ukuthi abe eme kuphi nje emazinga? Njengalokhu singena ebusika, lesikukhanzile nyalo nasibuka sikhandza ukuthi isimo sethu singileso lesinala nini lesitshengisa ukuthi kungahle kuchubeke la nina lesibe solo sinaye, and ke imvelo yethu ibe cishe ngile manti while sisa-finalize lesimo sethu sebusika lesitawubuya ngaso masinyane. Kukhona lokho ukuthi lendzaba yokuthi noma emazinga ashisa emini ukhandze ukuthi ebusuku sekayehla kakhulu, yimfo lesingahle siyibheke ne nalokuba nale mvula asikayibheki imvula lengakanani ezizingena ebusika, but utawukhandza ukuthi le environment yethu isenayo leyo moisture leyo nalawo malanga lakakhona, lokwenta ke ukuthi vele letikhathi letibanzako ungakhandza ukuthi sekuba khona lapho kubanza khona kakhulu. Ngisengete ngasho liphelele njengaloku ngisho sisa-finalize, but emathuba ukuthi busuku bubanze noko emini lishisa, kushisa kwasebusika ke noko ukuthi lifuthumele nje mhlawumbe kunale kujayelekile kuletinye tindzawo singakubheka. Sitawubuya esiveni sisho kahle nasesiyicedzile kupheka libhodo lethu masinyane. Sibonga kakhulu, director, kusichazela lapho. Mbukeli, besikhulumisana naye director wetangoma telitulu Dudu Nhlengetfwa, lebasiniketa sitfombe nje sokuthi ingabe isimo selitulu lesenteka lesingakajwayeleki sibangwa yini. Asichubeke nato tindzaba. Setingetulu kwetinkulungwane 109 109,000 tihlahla letihlanyelwe kuleli ngaphansi kwemkhankaso welive wekuhlanyela tihlahla lowatiwa ngekuthi Hlanyela Sihlahla Wonge Imvelo. Lokhu kuvakale ngambhekeni Nxumalo longusomahlathi lomkhulu itiko letekuvakasha nemvelo, lothi nome sekungena busika lomkhankaso wekuhlanyela tihlahla utawuchubeka. Lo mkhankaso wekuhlanyela tihlahla eveni usukunyiswe emnyakeni lophelile ngenyanga yeNyoni, kanti live latibekela ukuthi lifuna kuhlanyela tihlahla letitigidzi 10 eminyakeni 5. Tinhlangothi letahlukahlukene eveni tibonakele tiwuthathela etulu lo mkhankaso, ngekusho kwasomahlathi lomkhulu etiko letekuvakasha netindzaba temvelo. Kwanyalo nje nasesifikile sesimendile 100 and almost 110,000, 109 314,000 trees lesetihlanyelwe la eSwatini. Uyachubeka ke futhi do nyalo sekucala lobusika, sekumakhata, tindzawo letinyenti sekungakhandza ukuthi atisalungi lokho ukuthi tingachubeka tihlanyelwe tihlahla, but tikhona letindzawo la ukhandza khona ukuthi liyashisa liya and banawo nemanti ukuthi bangatinaka kulesikhathi sasebusika. Nxumalo uvete ukuthi babambisene kakhulu nenkampani Inyathi Construction lecinisekisa ukuthi nabo basifaka sandla kulomsebenzi lomuhle wokuphumelelisa kuhlanyelwa kwaletihlahla kuleli, ikakhulukati naseceleni kwemgwaco lapho basebentela khona. Kulo mgwaco lobeyiwakha lo usuka kaManzini uyawushona eMbadlane, kunetindzawo lapho sesihlanyele khona tihlahla sibambisene nayo inkampani. Ngitawubekisa nje ukuthi njengalapha eNjabulweni labe bakhandza ukuthi khona bathela khona lo mhlabathi labe bawususa la emgwaqweni, sibe sesiyayilungisa ke lendzawo nabo sesihlanyela tihlahla, sifaka tihlahla tesintu khona kuleyo ndzawo leyo, lesethemba ukuthi titawunakeka ngoba tilangekhathi vele endzaweni yalesikolo saseNjabulweni. Siphinde sahlanyela ke futhi sibambisene nayo lenkampani la ngekhathi esikolweni eNjabulweni. Tinkampani letitimele letikhicita tihlahla nato tidlala indzima lenkhulu kulomsebenzi ngekuthi tinikele ngetinhlahla tetinhlobonhlobo letingatfolakali melula, kantsi futhi nesive siyakhona kutitsengela letihlahla. Etindzabeni kubika Nomalungelo Jele naMbongwa Dube kaLobamba. Kuletibuya ngaphandle kwakuleli live leMelika selimise kwesikhashana kusebenziswa kwemjovo yokuvikela umkhuhlane iCovid-19 weluhlobo lweJohnson Johnson, kulandzela ukuthi kubikwe ngemivuka ngemuva kokusebenzisa lo mjovo, lapho kunale kubiko ukuthi batfolakale banemahlwisi engati lamatima ngemuva kwekuthi bajove ngalomjovo. Inhlangano lebuke kubhedvuka kwetifo eveni leMelika, i-United States Center for Disease Control, ikanye nelibandla lelibuke tekudla nemitsi, i-Food Drug Agency, sebemetele kumiswa kwemjovo wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19 wehlobo lwe-Johnson Johnson, kulandzela kutsi kutholakale lidlazana lebantfu lebatholakele kutsi banemahlwili engati lamatima ngemva kwekube bajove ngalomjovo. Basitfupha kwanyalo bantfu lesekubikwe kutsi bahlangabetene naletinkinga kulabatigisi letisikhombisa lebatfole ematfonsi emjovo weJohnson Johnson. Umjovo kaJohnson Johnson wakha ingcenye lencane yemijovo lesebenziswako eveni leMelika, ngakho-ke angeke kube nemonakalo longanani kuloku lesekutfolakele kuthola kuleli bandla lelibuke tifo netekudla eveni leMelika. Bochwephesha batsi inkinga lenkhulu kutsi kungenteka abantu labaningi babe nekungabada kusebenzisa wona lo mjovo wakaJohnson Johnson ngemuva kwalembiko leseyitfolakele. Laba labasitfupha labahlangabetene naletinsayeya leti bomake labaneminyaka lesemkhatsini waleli-18 kuya kulengemashumi 48, ngemva kwemalanga lasitfupha kuya kulali-13 bajovile. Kubika kutsi munye ugcina shiya emhlabeni, kwatsi-ke lomunye walaliswa esibhedlela asesimeni lesibucayi. Libandla labocwephesha kubheka kutsi lihlangane kutophenya imbangela yalamahlwili engati, bese-ke litsatsa sincumo sekutsi bayachubeka yini nekusebenzisa lo mjovo wakaJohnson Johnson noma cha. Kusebenziswa kwalomjovo kumisiwe naseveni labomakhelwane eNingizimu Afrika kulandzela lembiko levelile ngawo. Ngakulokunye, mengameli welive leMelika Joe Biden utawuhocisa onkhe emasosha aseMelika eveni le-Afghanistan kungakahlangani iminyaka lengama-20 solo tidlamlilo tahlasela iMelika mhla tili-11 enyangeni yeNyoni ngemnyaka wa-2001. Loku-ke kutawucedza impi lenze yeMelika, lide kunekwesaba lokukhulu kutsi kutawusho kuphumelela kwelicembu letidlamlilo iTaliban. Lesinqumo sifika ngemuva yekutsi iTurkey imemetele umhlangano wekuthula ngendzaba yelive le-Afghanistan, ngekwetsemba kutsi kutawuba nesivumelwano lesitawuletsa kusimama kulelive leselibe netimbi iminyaka lengama-40. Licembu leTaliban kubikwa kutsi bamemetele kutsi angeke babe ingcenye yalomhlangano. Kuletibuya eveni leNiger, kufele okungenani bantfwana benkulisa labangamashumi 2 eveni leNiger ngalwesibili emlilweni lo bavimbetele endlini yekufundzela lebeyifulelwe ngetjani kulenyeke indzawo lesemakhaya kulelive leliseshonalanga nelivekati leAfrika. Lena mibiko lememetelwe tisebenti tahulumende. Ngekusho kwelunga lenhlangano yabothishela eveni leNiger, lesikolo sisendzaweni lapho kunebantfu labaningi kakhulu khona. Pace Kanti-ke besinebantwana labalinganiselwa emakhulwini lasiphohlongo kufaka ekhatsi bantfwana benkulisa. Kubikwa kutsi lo mlilo ucale madvute neligede lesikolwa kanti-ke ngaphandle kwendlela yekuphuma nasekunetimo letiphuthumako labaningi bavalelekile. Bantfwana baphoceleleke kutsi bacance libonza kutsi bakhone kubaleka kanti-ke labo labashiyile emhlabeni liningi labo bekubantfwana benkulisa. Umbiko uhlanganiswe nguLinkedin Gule litfombe etfolakele France 24 na VOA na DW. Mbukelile isikhathi sitawubuka umbiko wetimali sibuye nato tindzaba temidlalo. Kangithathe leli thuba ngikubingelele ngikwamukele mbukeli yemikano imali ingxenye yetindzaba lapho sibuka khona ukuthi timakethe tetimali emhlabeni time kanjani siphinde sibuke nokuthi nje-ke iminotho iheme kanjani le ngxenye le uyethulelwa nguThemnkoso kaDube. Langeni lakithi libonakele solo liqhubeke njalo nendlondlobala nolubuka netimali temhlaba ngekusa kwangelesithathu njengoba labasemakethe balahla lidola babeka timali tabo lapho kuphephe khona. Lokunye eveni laseNingizimu Afrika kugathekile ukuthi khona namhlanje kuphume ema-retail sales enyanga yendlovana lekugathekile ukuthi ehle nga-1.8%. Langeni lakithi likhuphuka nga-0.55% edoleni idola linye libitwa 14 emalangeni na 49 cents kanti-ke nalibuka nampondo likhuphuka nga-0.5% impondo ubita 19 emalangeni 95 cents kanti-ke e-eurweni khona likhuphuka nga-0.08% i-euro libita 17 emalangeni na 33 cents. Kuti Afrika timali ilangeni lakithi likhuphuka nga-0.39% epuleni lipula linye libita 1 elangeni na 33 cents kanti-ke Mozambican Metical lehlile elangeni lehla nga-0.31% langeni libita 4.2576 wema Mozambican Metical. Nasibuya etimakethe tangesheya lidola laseMelika libonakala liphelelwa ngamandla nolubuka netimali temhlaba kulandzela ukuthi kuphume tinombolo temdulampahla letiphumile ngelesibili. Tinombolo temdulampahla tenyanga indlovu lenkulu tikhuphuka nga-0.3 wamaphesenti nawutibuka ngenyanga lokuyintfo lebungetulu kwalebegatswe yimakethe njengoba imakethe beyigatse kutsi tiyawukhuphuka nga-0.2 wamaphesenti kanti-ke esikhatsini lesedlulile kwaba kutsi kube kukhuphuka nga-0.1 wemaphesenti. Nawubuka ngeminyaka umdulampahla waseMelika ukhuphuke manje soku 1.6 wamaphesenti kanti-ke kuloku ngetulu kwalebegatswe imakethe lebeyigatse 1.5 wamaphesenti. Lidola lehla nga-0.04% kumpondo ubita 1.3771 wamadola aseMelika kanti-ke lehle nga-0.48% e-eurweni li-euro libita 1.1961 wamadola aseMelika. Sibuke ukuthi nje imakethe temhlaba titsengise kanjani. Nasibuya etimakethe noma-ke etimalini letingaphatheki ama-cryptocurrencies i-Bitcoin ne-Ethereum tibonakala tindlondlobala. I-Bitcoin ikhuphuke nga-5.76 wamaphesenti iku-64,305 wamadola asemelika kanti-ke i-Ethereum ikhuphuke nga-9.98% iku-2,372.58 wamadola asemelika. Nasibuya kutemcebo waphasi intsengo ya-oyili longakahlutwa solo ikhuphuke njalo kulandzela ukuthi kuphume tinombolo ta-oyili lolondvolotiwe Melika liphume ngelesibili. I-API weekly crude oil stock ibese iyehla kakhulu kunalebegatswe imakethe yehle nga-3.608 wetikitsi nemphongolo. Imakethe beyigaze kutaba kwehla nje lokungenani nga-2.154 tikitsi nemphongolo kanti-ke evikini leliphelile kwaba kwehla ngetigidzi letimbili nengcenye 2.261 wetigidzi temiphongolo. Kuwenta ukuthi intelo intsengo ya-oil iqhubeke kukhuphuka ukuthi Kuyakhula kufuna umkhicito wa oil at market njengoba tivula, kanti ke lokusitile noma ke lokwenta kungakhuphuki kakhulu ukuthi OPEC ivumelene ukuthi ikhuphule umkhicito wayo kuletinyanga leti kuse itohlangabetana nekufunakala kwa oil ongakahlutwa. Oil ongakahlutwa ukhuphuka 0.69%, umphongolo obita 64.12 amadola asemelika. Tinsimbi tona tibonakala tindlondlobala njengoba labasemakethe bajakela noma ke bathatha imali tabo batibeka emcebeni waphasi. Ligolide likhuphuka 0.86%, isisindo sibita 1742.75 wamadola asemelika. Silver lona likhuphuka 1.81% njengoba isisindo sibita 25.369 wamadola asemelika. Siphetha ngekubuka kuma-indices noma ke ma-shares. Eswatini All Share Index kayikaguquki nani, solo 494.76 index points, kanti South African Top 40 ikhuphuka 1.22% ik-61,796 index points. Umbiko wetimali kasewushaye siwubeke lapho namhlanje. Ngisho ukuthi maye inkosi ivuma, thina kasibonane kusasa. Lokuvalelisako ehlelweni Mthemnkosi kaDube. Asinimukele etindzabeni temidlalo. Umcondzisi wetemphilo itiko letemphilo Dr Vusi Magagula utsi umdlalo we-teqball utawusita tisebenti tetemphilo kutsi tikhone kuphumuta ingcondvo kulomsebenti lomatima letiwentako kulesikhatsi se-COVID-19. Magagula bekakhuluma nakemukela ematafula ekudlala lomdlalo enhlanganweni ye-teqball eMbabane. Inhlangano yemidlalo we-teqball kuleli seyinikelele litiko letemphilo ngamatafula ekudlala lo mdlalo. Kulo mcimbi lomukele lamatafula kubeke nguDr Vusi Magagula longumcondzisi wetemphilo. Enkulumeni yakhe Magagula uthi lo mdlalo utosita tisebenti temphilo titfole lithuba lekushukumisa umtimba. Besides nje lokuthi kutasitha ngani sibethe ukuthi le aim yaloku ukuthi lema health workers letisebenza leti lapha ka wellness tithole lelithuba nalo lokuthi tishukumise umtimba kancane, tikhweshisa ingqondo kuloku lukhunyana letihlale tikwenta onke lamalanga. So kubalulekile lokho, exercise is very important and kufanele ukuthi kugcineke ngalokho. Mabhalane wale nhlangano ye-teqball kuleli Nolwazi Ngwenyama uthi lena indlela yokutibongela kulo litiko letemphilo ngemsebenzi lomuhle lelwentako. Indlela yetfu as i-federation yekubonga lo msebenzi loncomekako lowentiwa ngito tisebenti temphilo ekulweni ne-COVID so loyaqala. Indlela yetfu nje yokuthi nange ematafula dlalani nani nitivocavoce nikhiphe fit during the pandemic, nani nitinakekele the same way leninakekela thine silive. Lamatafula ekudlala lo mdlalo lanikelelwe abemane, kanti-ke lilinye libita tinkhulungwane letingamashumi lamathathu emalangeni. Le nhlangano ye-teqball ithembisile ukuthi isatawubuya itofundzisa kabanti ngekuthi lo mdlalo udlalwa kanjani. Libekele umsakato weSwatini TV temidlalo ngiphathiswe Msiba Linda Dlamini eMbabane. Kutemidlalo letibuya ngaphandle kwelive, licembu leBayern Munich angeke lisakhona kuvikela indzebe UEFA Champions League kulandzela kutsi liphume esigabeni sema-quarter finals lide liwuncobile umdlalo wemlente wesibili lapho belitfolene nelicembu le-PSG, kodvwa liphumile kulendzebe ngemtsetfo ngemagoli lamaningi lashaywe ekuhambeni. Sinembiko. Umlandvo wendzebe-ke i-UEFA Champions League-ke kuthi awukhoni-ke kuyincoba emahlandla-ke lalandzelanako solubanjwe-ke licembu le-Real Madrid-ke, njengoba licembu-ke le-Bayern Munich yaseveni laseJalimane-ke selingeke-ke lisayivikela-ke lendzebe lilandzela kuphuma esigabeni sema-quarter finals lapho khona belidlala ne-Paris Saint-Germain. Noma-ke liwuncobile-ke umlente wesibili-ke i-Bayern Munich ngeligoli linye ecandzeni, kodwa-ke alikakhoni-ke kuphumelela njengoba emlenteni wekucala-ke lakhala phasi ngemagoli-ke lamabili ecandzeni. Nanoma ingakawucaleki kahle lo mdlalo yona iBayern, njengoba beyihlasela-ke iPSG ngetihlabane tayo-ke boNeymar naMbappe, kodwa-ke ibese-ke iyagadla ngalowa kwadlalela-ke licembu leBayern lokunguChoupo-Moting nasekuseleke imizuzu lesihlanu ukuthi kiwe ekhefini. Esigabeni sesibili iphindze yahlasela yona iPSG, yathi lapho ilitholile lekulinganisa lelishaywe nguMbappe, kodwa-ke nompembe walikhomba i-offside, lokubese kwenta ukuthi umdlalo-ke ugcine uphele ngeligoli linye ecandzeni. Kulomnye umdlalo-ke ludlaliwe-ke we-UEFA Champions League itolo, licembu le-Chelsea-ke likhale phasi-ke kuPorto ngeligoli linye ecandzeni, kodwa-ke liyachubeka kuya kuma-semifinals ngoba-ke lakhona-ke kuncoba umlente wekucala ngemagoli lamabili ecandzeni. Iyachubeka-ke ngalesithathu-ke imidlalo ye-UEFA Champions League, lapho khona i-Manchester City yotholana khona ne-Borussia Dortmund, bese kuthi i-Liverpool-ke itholana ne-Real Madrid. iMadrid-ke ita kulomdlalo-ke neLiverpool seyikhokheke umbiko ukuthi kapteni waleli cembu-ke Sergio Ramos utholakele kanemkhuhlane we-COVID-19 ngalesibili. Ramos-ke uthola lo mkhuhlane nje usalashelwa-ke kulimala lakutfola-ke nakadlalela likhetselo lesive leSpain emavikini lamabili lendlulile. Lomunye-ke umdlali weReal Madrid-ke lowatholakala ukuthi unemkhuhlane evikini leliphelile nguRafael Varane waseFrance. Kuleti buya emdlalweni wekhilikithi-ke, likhetselo lesive leNingizimu Afrika lelatiwa ngema-Proteas liwuncobile-ke umdlalo wabo-ke wePakistan, lokwenteke ukuthi balinganise-ke imidlalo yelichungechunge-ke leyatiwa ngema-2020 International Series. Ema-Proteas aqale kahle-ke umdlalo wabo njengoba umdlalo odlala ngesandla sisencele George Linde utholeke ema-wickets lamathathu bana Lizaad Williams. Kapteni wePakistani-ke Babar Azam uzamile kulwa nema-Proteas njengoba uthole amaphuzu-ke langu-50, lokubekeke iPakistan ukuthi ibe nayo amaphuzu lang-140. Ema-Proteas-ke abuyile-ke ngama-cram latholeke amaphuzu lang-54 kumabhola-ke lang-39, lokubekeke wona ema-Proteas endzaweni lenhleke ukuthi anqobe, njengoba-ke bagcineke bathole amaphuzu lang-141, lokwenteka ukuthi ema-Proteas awuncobeke lo mdlalo ngema-wickets lasithupha. Lobikela umsakato weSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini naphathizwe Msibi, kanti titfombe tibuya ka-DW na VOA. Mbukeli, ngaleto temidlalo siyatiphetha tindzaba tetfu tasemini. Letilandzelako tindzaba tengensimbi 7. Ndzale kahle.